Bilten pour sa Sanmdi le 6 Zanvye, bann gran tit pour konmanse. Drayver taksi e operater bato ekskirsyon lo Pralen i dir malgre logmantasyon dan lakantite bato krwazyer ki vin isi, biznes pa ganny partaze dan en fason ekitab. Premye miting Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal, FPAC, in fer sa lannen e in konsantre lo lanket ki pou kontinyen lo NDEA ek FIU. E Kenya, Prezidan Uhuru Kenyatta in anons son nouvo konsey minis e in gard sis minis son ansyen gouvernman. Bann detay aprezan. Malgre ki in annan en logmantasyon preski 30% dan lakantite bato krwazyer ki vin dan pei, drayver taksi e bann operater bato ekskirsyon lo Pralen i dir ki biznes letan ki touris i desann ater pa'n ganny partaze dan en fason ekitab. Zot dir ki bann gran lazans vwayaz ki benefisye plis, tandis ki reprezantan Masons Travel i dir menm si zot ganny kontra pour reprezant en bato krwazyer, zot benefisye selman 50% biznes. Sezon bato krwazyer i koensid avek letan van nor, savedir sezon 2017-2018 in konmans tar Oktob lannen pase e pou fini boner an Me sa lannen. Pandan sa enn sezon, pe ekspekte 42 bato krwazyer dan Por Victoria avek plis ki 40 000 pasaze e plis ki 20 000 manm lekipaz. Konpare avek lannen 2016, in annan en logmantasyon preski 30% dan lakantite bato krwazyer ki'n vin dan Por Victoria. Plizyer servis i ganny biznes, parey drayver taksi, tour operater, artizan ki vann bann souvenir, operater bato, enkli bann lazans vwayaz. Me malgre sa logmantasyon, drayver taksi lo Pralen i dir ki zot pa'n tro benefisye letan ki sa bann touris in desann ater. Akoz si nou ti benefisye, nou osi nou ti ganny parey zot pe gannyen, ou konpran? Bann long range, anmenn kliyan, fer letour, ler nou gannyen antantan, ou konpran? Par egzanp, ler ou pe gete, kliyan pe rod bon transpor, transpor ki annan aircon, trwa la nou annan, seven seaters, selman pri ki zot dir kliyan, war, lazans li in dir an pri, i benefisye li, be nou, nou'n dir nou pri ki tre ba prezan, nou pa kapab fer travay, war. Nou ganny en pti travay, pa bokou. Nou'n ganny serten travay avek bato krwazyer, me selman letan ou gete, nou la konman bann, nou kapab dir bann mandyan. Konmsi nou bezwen anzenn nou kliyan, konmsi letan ou gete bann gro pwason, i pran tou sa bann kliyan la, nou, nou pa pe ganny preski nanryen ler ou gete. I annan de bato ki vini, benefis i vin en pe normal, selman i annan lezot bato osi ki vini ki pa anmenn nanryen pour nou. Kot ou war bann lot, konmsi kot ou war bann lot gro konpannyen kot i pran tou. Selman i annan bann bato ki vini ki taksi drayver, lot konpannyen ankor ki benefisye normal. Bann operater bato ki fer ekskirsyon i partaz menm lopinyon avek bann drayver taksi. Zot dir ki zot benefisye tre pe e zot pe propoze ki annan plis kominikasyon e kordinasyon avek lotorite por, par egzanp, ler en bato pe vin koste Pralen, ki zot ganny enformen. Be nou pa ganny kliyan sa bann bato ki vin krwazyer, ki vin Pralen. Tou i al ek Mason, Kreol, nou pa ganny nanryen nou. Ler bato i vini, nou touzour ganny kliyan lo bato, pa zis Mason ki gannyen. Bato i vin Baie Ste Anne, Mason i pran bis, i pran transpor, menm Anse Lazio partou. Be ler i vin Curieuse osi parey, Mason i pran tou, debark kliyan li menm, fer manze li menm. Pa war personn pe deplase, eksepte ki bann bato lazans. Menm transpor lazans, kekfwa en pe taksi drayver, bann pti kours la pour Lavale de Mer, Anse Lazio, se tou. Lo kote ekskirsyon menm, mon pa pe war personn. Petet ki mannyer ou ti a swete keksoz ti a ete? Bon, keksoz mannyer ti ava ete, i konmansman depi avan bann dimoun i vini. Sa kalite lagreman ki zot annan, kantite letan ki zot pas isi Sesel, ki mannyer zot fer pour pas zot letan, aktivite ki annan, konpran, i vin en seri step, seri mezir ki ti kapab ganny pran, be ler ou pe gete, depi bomaten ou leve, ou war bato i la. Responsab devlopman biznes kot lotorite por, Vincent Didon, i dir ki avan ki en bato krwazyer i vin dan por, parfwa en an ou menm 2 an davans, en lazans in fini ganny apwente e responsabilite prensipal lotorite por, letan ki sa bato krwazyer i vin dan por, se inikman pour fourni bann servis portyer. Apwentman bann DMC oubyen lazans i ganny fer direkteman avek bato, byen avan ki sezon i konmanse, e lotorite por napa nanryen direk lenfliyans lo lapwentman bann lazans oubyen DMCs ki ganny apwente pour bato. Asistan manager kot lazans Masons Travel pour Praslin, La Digue, Ginny Marie, i dir ki menm si zot ganny apwente pour donn servis en bato krwazyer, zot benefisye zis 50%. Menm si nou ganny 50% lo sa bato, i annan serten kantite bann lezot servis ki nou bezwen subcontract e lezot dimoun osi i ganny bann aktivite ek Mason. OK, sa lot 50%, konmsi, i al pour bann kliyan endepandan. Letan kliyan i vini, sa 50% ki endepandan, letan i debarke, li i pa'n fer ekskirsyon ek Mason. So li i lib pour li pran son taksi, pour li pran en bato pour li al fer letour ki i le. So i lib. Bann akter dan lendistri tourizm, sirtou drayver taksi e operater bato, pe swete ki a lavenir zot ganny plis biznes pandan sezon bato krwazyer. Bann zanfan Chétif Lat in ganny en nouvo landrwa pour zot zwe. Sa i en zarden zanfan ki Minister Labita, Lenfrastriktir ek Transpor lo Later ti ouver kot sa bann flat. Sa minister pe osi konstri en miray ki otour sa bann flat. Plizyer zanfan pe deza konmans servi sa bann zouzou. Sa zarden zanfan i dan milye sa bann flat e bann paran in dekrir sa konman en lavantaz, kot zot pou pli byen kapab sirvey zot zanfan. Sa zarden i swiv vizit ki Minis Charles Bastienne ti fer lannen pase, kot i ti promet sa bann zabitan en landrwa pour zot zanfan zwe. I annan anviron en karantenn zanfan ki reste kot sa group flat ki pou servi sa landrwa pour zwe. Sa bann paran e zabitan kot sa group flat in form en komite ki pou ede mentenir e sirvey sa zarden zanfan. I annan anviron wit zot ki'n volonter. Louvertir sa zarden zanfan ti fer yer dan prezans Minis Charles Bastienne, plizyer zofisye Minister Labita, Lenfrastriktir ek Transpor lo Later, Sef Egzekitif lakonpannyen ki zer bann lakaz gouvernman, PMC, Msye Lenny Lebon, e plizyer bann paran e zabitan sa group flat. Sa zarden zanfan in ganny finanse par Eden Island ek Canus Group, e reprezantan sa bann sponsor ti la pour louvertir. Bann paran i tre satisfe avek sa zarden zanfan. Mon konnen ozordi bann zanfan Chétif Lat i dan lazwa. E sa ki ti mank nou isi lo Chétif Lat. Mon krwar tou dimoun i konn Chétif Lat mannyer i ete, e i demande sa bann landrwa rekreasyonnel pour bann zanfan. Zot ganny en landrwa pour zot zwe onnet e respe. Ti'n ler pour zot annan en landrwa, zot pa kapab zwe dan peron, zwe partou devan laport dimoun. E la mwan mon byen kontan, mon satisfe ki sa bann zanfan i a ganny en bon landrwa pour zot zwe. Anliny avek zefor pour amelyor kalite lavi bann zabitan lakot Chétif Lat, Minister Labita, Lenfrastriktir ek Transpor lo Later pe osi konstri en miray ki fer letour sa group flat. Minis Charles Bastienne in dir ki sa miray i parmi bann mezir sekirite ki zot pe pran pour redwir lakantite aktivite ilegal par bann dimoun ki pa reste dan sa landrwa. Pour en keksoz ki nou pou fer dan tou nou bann estate a lavenir. I enportan ki nou demarcate byen nou bann housing estate pour ki nou annan kontrol lo nou bann housing estate. Nou anvi ki nou bann dimoun ki reste lo housing estate, zot zwir zot landrwa, kree zot fanmir, kree sa lanvironnman, kree sa kominote ki for. Sinon, i annan bann lezot malez ki vini, ki vin pran kontrol lo zot bann estate. E sa, nou pa pou kapab les li arive. Rezon nou'n swazir Chétif Lat, letan mon ti apros Eden Island, apre mon apros Canus Group, se akoz i enn bann landrwa ki ganny konsidere konman bann black spots dan tou bann housing estate. I enn ki pli dir, ki pli difisil. Me sa challenge, mon krwar, i pou vo lapenn. Seremoni louvertir sa zarden zanfan ti termin kot bann sponsor ti ofer bann zanfan Chétif Lat kado e bann zanfan group Kids for Christ ti sant plizyer sanson. Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal, FPAC, e ki dirize par dirizan lopozisyon Wavel Ramkalawan, in fer son premye miting pour sa lannen Zedi pase. En kominike sorti kot Lasanble Nasyonal i dir ki travay sa komite ti konsantre lo lanket ki pou kontinyen lo NDEA e FIU. Zot in osi etabli plan travay pour revwar rapor Oditer Zeneral pour 2016. Dan zot premye rankont pour sa lannen, komite FPAC in diskit nouvo lenformasyon ki'n resevwar an relasyon avek lanket NDEA ek FIU. Tou manm in tonm dakor lo fason ki dimoun pou ganny apele pour reponn kestyon sa komite dan premye semenn Fevriye. Chairman komite, Msye Ramkalawan, in dir ki FPAC in note ki plizyer prosedir ek lareg finansyel pa'n ganny respekte par management FIU e ki lanket pou montre ki annan ankor plizyer milyon roupi ki'n perdi dan fon piblik. Lanket aprezan pou konsantre lo lekel ki'n benefisye atraver sa bann iregilarite e pratik finansyel malonnet, e kominike i dir ki komite FPAC pou bezwen korperasyon gouvernman pou kontinyen sa travay. Komite FPAC in osi rekomande ki de proze ki an devlopman i ganny egzaminen, sa i stad lanmizik e renovasyon e agrandisman terminal domestik kot Erport Enternasyonal Sesel. Komite FPAC ti osi konsider en demann piblik ki ti prezante par manm Parti Lepep dan Lasanble Nasyonal, Basil Hoareau. Sa ti en demann pou fer lanket dan fason ki en kontra pou fer travay maintenance ki pa'n ganny respekte ti donnen avek en kontrakter prive an 2015 e 2016. Komite FPAC in osi demann en revi lo en lagreman pas bay ki ti sinyen ant gouvernman avek en operater Sinwa pou zer restoran Domaine de Val des Prés e pour ki serten peyman lokasyon pankor konplete. Kominike Lasanble Nasyonal i dir ki komite FPAC i angaze pou termin bann lanket osito ki posib sa lannen. E nou al lo kote sport, nou al lo volleyball. Konpetisyon sanpyon klib Losean Endyen ki ti cancel an Desanm, pou aprezan fer isi Sesel an Mars. Federasyon Volleyball Sesel in fini siny bann let lenvitasyon e ziska prezan sa ki kler, pou annan partisipasyon senk pei. Komite Zone 7 in redonn Sesel konfyans pou organiz konpetisyon volleyball sanpyon klib Losean Endyen apre ki sa konpetisyon ti cancel an Desanm. Sa konpetisyon pou aprezan fer boner Mars avek partisipasyon mazorite pei. Chairman Federasyon Volleyball, Ronald Wong, in dir ki tou i lo bon semen pour sa enn edisyon sanpyon klib. Avan nou eskize, ti'n cancel, sete akoz lapes Madagaskar, be la nou aprann pour dir lapes i anba kontrol. Le dernyen meeting ki Zone 7 ti fer, sete pandan kongre KVB ki ti fer an RDC. La nou'n deside pour dir konpetisyon pou fer Sesel ankor, e son dat se du 4 au 10 mars. E yer mon'n siny tou bann let lenvitasyon. Zone 7 i ava fer sorti, e dan disi de ou trwa semenn nou ava konnen ki lekel bann tim ki pe pran par deor. Me pour Sesel, konman labitid, i sa de ganyan zonm ek fanm. Napa bokou detay lo bann klib ki pou partisipe, me bann sanpyon 2017, definitivman, zot pou kapab reprezant zot pei. Nou pe dir ganyan depi 2016 oubyen 2017, parski ti cancel pour 2017, pour bann sanpyon 2016 fer. Dir nou en pti pe. La nou pou zwe pour 2017, akoz 2018 nou ava fer konpetisyon pou fer lafen lannen 2018. E nou vreman kontan pour dir nou'n kapab ganny sans fer li avan konpetisyon 2018 i konmanse, en fason ki pa pou andikap bann lezot ganyan sa lannen. Apre ki bann pei in resevwar zot let lenvitasyon, nou pou kapab konn bann lekip ki pe partisipe, sorti Sesel, Moris, Mayot, Madagaskar ek Komor, e byensir kot la aprezan draw pour tournwa sanpyon klib pou fer. E ziskisi, konman draw i fer, zot pou ganny envite pour vin pran par, pour vin asiste, ofet pour piblisiz sa konpetisyon. Zot ava ganny bann papye neseser disi de ou trwa erdtan apre, e apre tou bann keksoz pou mars according to kalandriye ki pou ganny drese. OK, e zis petet eski zot sipoze annan en dernyen rankont Zone 7 avan konpetisyon i fer Mars pour finaliz tou keksoz? Non, nou'n fini, la nou zis Federasyon Sesel avek Chairman Zone 7 ki'n pran tou keksoz an men. E fodre espere pour dir nou pa trouv dan okenn lobligasyon pour nou rezwenn lezot manm Zone 7. Me ziskisi, La Réunion pankor ganny green light avek Zone 7 pour zot partisipe. Alor, mon ti a kontan dir lepep Seselwa pour dir nou pa tro konnen si La Réunion pou partisipe. E nou pe vwar nou partisipasyon Madagaskar, Sesel, Mayot, Komor, Moris, Sesel. Donk, randevou pour konpetisyon sanpyon klib Losean Endyen de volleyball i le 4 Mars, Sesel. E vwala, nou'n vin alafen sa bilten nouvel pour ozordi. Nou remersi zot pour zot latansyon e bonswar.